Ladies and gentlemen. Yon. Natanguye kuvuga. Reka ndabaramutse ndabahe. Ndabipfuriza kugira amahoro amagara meza n'amafaranga. Yo mudishanyuma. Bagenzi, iyi chaîne turashaka kwikura gose kandi mu buryo bwihuse ko dufite byinshi tugomba kuyigishirizako. Hego. Kuko mubizi je nikorera kuri Agaciro Media, turakora ibiganiro byinshi. Mugabo kandi iyi nashimye ko hariho byinshi mbona no kubona cisha kuri Agaciro Media. Tuzohora ndabasangiza ngaha nyene. Ndi kumwe n'umu gentleman. Umu gentleman kandi ari tough guy. Uno muntu bagenzi aciye ubwenge cyane mu bya internet. Afite ubumenyi bwinshi. Uraziga bagenzi ko ngaha mu Burundi ufite abantu bashika miliyoni 5 zikoresha internet mugabo ngira ngo internet sinzi ngaha nimbi ntaba n'igihumbi kameme sinibeze ko yo bitunze. Ikibazo n'umuntu aribaza none kubera iki? Reka ndababwire yuko ikiganiro kiramvuye twakoze kuri ivyo muzo bikurikirana kuri Agaciro Media niho twagikoreye no mu gentleman yoro mu Bushinwa. What's up guys, ni kuri Homme du Changement. Ikiganiro kizoba kimeze neza cyane, karibu twese tukirabe tugire ikintu kitwigishije hama nihagira ikintu kusigarana ntibagire no kubisiga muri commentaire ariko kirindirane igishika cyinshi kizoba kiryoshe. We love you so much. Ciao. Merci beaucoup. Ariko kandi bagenzi cyane akantu mpora nibaza none bigenda gute kuko usanga twabasigiye nk'ubu nka video ngaha yarabwe dufate n'ibihumbi 200 aho usanga iyabonesheje ko abantu bashika nk'abangaye gashi na batanu. None okay uyu mugenzi turi kumwe nawe barafite chaîne yitwa We Talk Business muirabe kuri YouTube. Kibazo umuntu aribaza kukizi kurikira n'abantu benshi hakiyabonesha baki aho kantu ni mumva ko ari kwisuzuguza kwako nibaca baza baradutwenga ibihugu bibanyi ngo urega mu Burundi ngo ntabakoresha social media ngo ntabahari kuko mwe mumva tudahari ahubwo twitera iteka gusa nakintu ama social media tuyakuze kandi navyo bice bitera intege babandi bazikoresha gukora cyane kuko babonye ko bya bintu bakora bifise ababishima nuko rero tuzohure muri ivyo biganiro.